Boukou fami fer fas a sa problem la. E la, kan nou pe dir boukou fami, definitivman, dan kelke segonn, kouma mo pou dir zot sa, zot pou konpran, kan nou pe dir fami, nou pa pe dir kouzin, nou pa pe dir bofrer, so nies, so neve, me nou pe dir frer, frer, ser, ser. Seki kiksoz? Sa ki nou apel dibien. Sa ki nou apel dibien. Allah subhanahu wa ta'ala pran nou depi de lwin, kan li pe dir nou, فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. Kanta insan la, kan Allah subhanahu wa ta'ala teste li, fer so faver lor li, donn li bann faver, li dir, "Mo Rab finn fer faver lor mwa." Answit, kan priv li, li dir Allah subhanahu wa ta'ala priv li. Premie kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين." To pa onor bann orfelin, to pa donn bann miskin manze. Answit, li dir li, "وتأكلون التراث أكلا لما." Toutswit, li dir, "وتحبون المال حبا جما." Trwaziem dir, "وتأكلون", e to manz. التراث. التراث, se الميراث, se leritaz. "وتأكلون التراث أكلا لما." Lam, kan pe dir nou lamma, se enn manze ki dimoun la pa gete si pa halal oubien haram. Tou sa ki vinn divan li, li ramase. Gete lontan ti pe zwe Pac-Man, tan ki ou met li dan lalign drwat, tou ron divan li ki arive, li ramase li. Ibn Kathir, rahimahullah, kan explik sa ayat la, e mem bann lezot savan, zot dir nou, alepok, bann la pa ti pe donn bann madam zot par dan leritaz, والصبيان، النساء والصبيان. Bann sibyan vedir bann zenn zanfan. Vedir zot papa inn mor, mwa gran zanfan dan lakaz, 20 an, 25 an, mo ti frer ena 7 an, 8 an, nou manz li. Sa kiksoz la, ser frer, azordi, kouma dir ou, boukou fami pe kase. Nou pa pou al rod kisannla koupab la. Me selman mwa paran, mo bizin konsian enn. Kan mo ena zanfan, mo pe donn enn, mo pa pe donn lot. Kone mo pou ena pou al reponn pou sa, hein? Kone mo pou ena pou al reponn pou sa. Hadith An-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu. Kan so papa ti donn li 1 dinar, kan so mama dir li koumsa, to pa pran sa osi lontan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa aksepte sa aksion la depi to papa. Kan finn pran letou, finn amenn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, eski to ena ankor zanfan? Li dir wi. Li dir li, eski to donn bann la parey? Li dir non. Li dir li, pa pran mwa temwin lor enn inzistis. Enn inzistis, to pe donn enn sel zanfan, to pa pe donn lot. Ser frer, ser, azordi zour, par bann febles ki nou ena, lakoz li tipti, lakoz tel, tel rezon, nou pa rann nou kont, nou pe donn zis enn sel zanfan e bann leres la kone. Sa nou premie fot la. Deziem fot, nou dir, be, nou pa pe rod kisannla ki an tor la, nou montre bann fot la kot vini. Deziem fot, se ki mo'nn mal konpran le testaman, al-wasiya, se kwa dan din. Dan lalwa Napoléon, lalwa Moris, testaman se kan ou ekrir, mo gran garson, mo'nn donn li sa terin la, mo tifi, sa, sa, sa dan Moris. Dan din Islam, se pa sa enn testaman. Enn testaman, se selwi ki pa pou erit depi ou. Ou ena anvi li gagn ti kiksoz. Enn selwi ki ou pe anvi fasilit li apre ou lamor. an servan ou lantre. Enn selwi ki ou le, li fer ou namaz janaza, sa bann kiksoz la ki nou ekrir dan testaman. E non pa ou ekrir ou bann zeritie ki pou deza gagn avek ou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "La wasiyatu li warith." Enn kikenn ki pou erit depi twa, to pa met li dan testaman. Pena testaman pou li. Trwaziem fot ki mo al fer, nou ankor lor paran la. Trwaziem fot ki mo al fer, mo exiz zot pou aksepte sa ki mo finn desid pou zot bann zanfan la. Ki ofet apartir ayat 10 dan Soura Nisa, Soura 4 ziska ayat 14, inn fini dir mwa. Demin kan to ferm lizie, al trankil. Allah subhanahu wa ta'ala inn fini amenn lalwa la, komie zanfan to panse to ena? Sa miltiplikasion la, sa divizion la, sa tab la, li pou aplikab dan to sitiasion. Ninport kisannla dan lemond. Ninport kisannla dan lemond. Pa gagn traka, kouma pou partaze. Allah subhanahu wa ta'ala inn fini ansegn nou sa. Nou zis pran sa sitiasion la, aster. Mwa, papa inn fini donn mwa enn later, inn fini, aster tan ariv leritaz, mo revinn rod leritaz. Be mo frer pa pou dir mwa, be to pa'nn fini gagne laba? Problem la leve aster, wi, non? Ser frer, katriem oubien sinkiem lor bann fot ki nou arive, et sir, pena pli gran zistisie ki Allah. Partaz li dapre lalwa Allah, pa dapre sa ki ou panse, pa dapre kod Napoléon. Pli gran sazes, pli gran saz, se Allah. Kan li'nn met sa lalwa la, li'nn met li dapre enn sazes sa. Al li dapre sa. Les ou leritaz partaz dapre sa ki Allah inn dir. Kone kot li vinn grav? Kan ou lir ayat 13, 14 dan Soura 4, Soura Nisa. Kan Allah subhanahu wa ta'ala koumans li dir, "Wa tilka hududullah." Sa se hudud, lalwa, limit, lalwa Allah sa. Selwi ki obeir li, li pou gagn Jannah. Ayat 14 ki li dir, "Wa man yata'adda hududah." E selwi ki transgres so lalwa, vedir li pa partaz so dibien dapre lalwa din. La se li vinn grav aster. Hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, enn personn li fer 60 an ibada, avan li mor, li priv enn parmi so bann zeritie, exsepte ki li rant dan lanfer pou touletan. Exsepte ki li rant dan lanfer pou touletan. Premie, nou bizin koz avek bann paran. Laz ki ou'nn arive, kapav, wi, kouma nou dir, sa ki nou'nn aprann dan lepase, me selman de nos jours, ou ena bann, kot ou fer namaz, al zwenn ou imam, dimann li, "Imam, mo kit lalwa Allah, mo al dapre lalwa Napoléon?" Dimann li. Parski kouma ou ferm lizie la, bann zanfan la, ki avan ou mor ti pe dir zot, kontign res parey, hein, pou id zot kontign zwenn, hein, be pou id ki zot pou vinn zwenn? Kan li pe get li, li pe trouv so prop frer, li pe trouv later ki li'nn manze. Sa ki li pe trouv devan li la. Lakoz mama ti res kot twa, to'nn fer joint account avek li, Allah kone konbien fwa to'nn tire. Wa ta'kuluna turatha aklan lamma. To'nn bien manze twa, lor kont mama. Personn pa kone. Li pa gete, se pa kapav, pa kapav, non. Mama pe res kot mwa, so pansion vers lor sa kont la, mo ena joint account, kart dan mo lame, pin mo nimero loto. Sa kapav konn kiksoz la. Fini. Apartir mo vann loto. Konbien tan pe ale koumsa la? 10 an, 15 an. Frer, ou imazinn ou parfwa enn zanfan, so paran mor, enn sel dan lafami kone ki dibien mama la ena, ki dibien papa la ena. Be bann zanfan la, kiete sa? Bann zanfan Moiz sa ti ramas dan panie. Zot pa zanfan sa paran la, zot si. Ki to ti pe atann to tousel manz tousala la? Komie to pou kapav manze? To lestoma ki grandir, to pran de dine par zour, twa ki sa? To kapav met kat soulie par zour? Komie to pou manze? Parmi bann aksion ki pou priv twa pli devan, se to manz leritaz de sa ki to pa merite. E la, ayat la presiz bien leritaz. وتأكلون التراث. Vedir paran inn ale li. To ena lekontrol la. Allah subhanahu wa ta'ala teste twa avek sa. Ladan parfwa ou trouv bann kiksoz drol, ser frer. Letan ou gete, letan ou dir, be, ki pou fer la? Sa dimoun ki dir ou, nou al dapre lalwa Moris. Ou gagn sok letan ou get li, li mem imam la. Imam sa? Imam so madam, li dir, non, dapre lalwa Moris, parski zot tou gagn egal lerla. Si li pou al dapre lalwa din, pou bizin tire donn so mama, pou bizin tire donn lot zanfan, e li, antan ki enn fi, li pou bizin gagn lamwatie de sa ki so frer gagne. Non, dapre lalwa Moris. Imam so madam ki, e dan dimann imam, ay, de zot problem leritaz, mo pa rantre, mwa. Imam. Avan RDA met no entry, to fini kone pou ena no entry, twa. Li pa rantre. Kan belmer pe invit twa vinn manze, to bien vini selman. Sa to pa dir twa pou rantre. La kot to ti bizin rantre parski lalwa Allah ki pe bafwe. Non, sa ant zot frer ser, non? Bann imam fousi sa. Parski kan so madam gagne, et egal ak sa, ki gagne la? Se li. Al lakaz, ser frer, reget soura Fajr, reget apartir ayat 15, Allah subhanahu wa ta'ala amenn bann dibien ki insan gagne, bann benefis, bann faver, e apartir lor ayat 19, li rapel nou sa kiksoz la bien. Ou imazinn ou si Allah subhanahu wa ta'ala inn dir sa 1430 an, 1440 an de sela, ki kalite vreman sa pe fer ravaz? Azordi ki ou dir? Azordi ki ou dir? Ser frer, pa manz dibien ou frer. Pa manz dibien ou ser. Li kapav pa'nn kone, me dan axirat ou pou bizin rann li sa selman. Lakoz enn, komie, enn arpan, lakoz kwa enn lakaz, lakoz kwa enn godam, enn lokal, enn lokasion, komie tan ou pou gagn sa? 20 an lor later? Ou al pey sa an gro lao. Ou al pey sa an gro lao. Me pou nou termine, kouma nou dir, sirtou pou bann paran, si inn ariv dan sa sitiasion la, vedir nou pe rod dir, ou enn personn aze, pa les ou anbobine mem par ou prop zanfan. Pa les ou anbobine mem par ou prop zanfan. Retourn ver enn dimoun ki ou ena konfians dan din ou imam, de explik li, pa bizin donn li detay ou dibien, met li devan li, elabor li, bismillah, tawakkal ala Allah, atansion ki demin, mem mwa antan ki enn paran, mo zanfan debout anfas avek mwa dan tribinal Allah, dir pa, to pa'nn donn mwa mo hak lor later. Li pou dir li, ma, to pa'nn donn mwa mo hak lor later. Li pou sagrinan, frer.